penang an atum kopi aphi lo kardom nangkok ke. Athe abang ke lahelo. Rat aphan kachongthui apot ilitum abang ke ningthi ningduk pensi CEM amephi mekailo. Laso amephi kekai aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council atum rat aphan lam karkipiji kali, lamvoi karkipiji kali si keklem thu abang ke pini kachesong rat aphan si amephi kekai. Karbi Anglong Autonomous Council atum. Karbi Anglong akukimo arlo arlo Gamali atum. Rat jongjong aphan pini amephi mekai ahut sorkar along kangni atum si rat jongjong amephi mekai ahut puke hurjumo along arjulongle pinlang, theklongle pinlang. Nam helo kechengsi lo. Lapu-an akangthu, lapu-an akaphere, lapu-an akaphere ke ma alanglitum. Anta puthulang, pherangke atheng nangkher pulang. Pini PGR VGR aphuthak kachesong atum, jongsi batai isi mephi nangkai pulotangte nelitum batai kep mephi nangkaiji pu. Lasi pini labangso achatai pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari man pulo. Pini ta kachesong achatai along CEM akehai Tuliram Ronghang arjan along pini ta kode kimi atum arbomlo. Pini batai isi arbomlo pulotangte alanglitum council kachari atum batai kep pini dak kachesong rat aphan arbom thapon. Than kep, batai kep arbom tha. Pini batai isi arbomlo pulotangte council kachari atum batai kep rat akemang papleng tha. Papleng tha. Non abang ke mephi kekai along si nangchingbai tumi. Seta Along abang ke jasemet pen ke ningkan isi ke chesongletlo. Ningkan isi chesongletlo, ta la ningkan isi ke nangchobai lok, nangchobai lok. Lasi pini abang ke, anani abang ke klempo, klempo pu chepaningding bomlo, inghong bomlo, alamdar ju bomlo. Ta pini ke ningkan isi nangpleng rok, ta pini abang plengpledetlo lapen klempledetlo pusi. Pini abang ke alanglitum aphan ardom thuronglo. Ardom thuronglo, ardi thuronglo. Adhup dhuna pen nangton pen pachok nim si arnam ateng si alang ardom thurong, alangli klemkledet pusi klem noi. Karbi atum pini katherak nang apor, Karbi kasarlang, Karbi amekri apor, Karbi alongle phelang kangbo apor ahut alanglitum nangklem thuchit, ha Karbi ahem si panohok thuji, labangso along ason Karbi ahem asi panohok thu, Karbi ahem asi dak election klem dam thu. Lasi alasonsi pini abang ke itum ardom thuronglo. Pini kardom abang ke pini Karbi atum non jasemet ke longle phelang along an abang ke alanglitum ta party chetine tha, song ta chetine tha, dhorom ta chepate chepate tha. Pini ne CEM pulo, ne arpu kopilo pulotangte ne khei aphan karchak abang, khei aphan kelang abang, ne pi aphan ne longle phelang kelang abang pu abang chini chok tha pu pini alangliphan ardom thurong nelitum. Lapen anparta klemkle bomlang pulotangte rat atum pangthek nangpo, rat atum pangthekpo, lapen anparta me alangli labangso kachesong keklem, nelitum kachesong angdengpi hala abang ke amede abang kethe abang prekjekji lapen amede thepikji. Lasi halaso along aphan abang ke akehai Tuliram Ronghang aphan chonghong nangne, Team Karbi Anglong chonghong nangne, ke lapen anparta pini alanglitum aphan Jilangso along eviction klem pule ketoi kali. Jilangso arat aphan lang nangji. Pini Jilangso along departmental eviction klemdet pu. Jongsi klemji pulote lapen aphan keklem nangji ke Bokolia along soson irrigation alongle Bihari cheraidet khara klem noi. Pini konane soil conservation alongle do, konane forest alongle do, konane school alongle do, konane college alongle do, hala dak eviction klem ta pini keklem pu abang ke pini dak Karbi ahem si pini tharli un. Lasi amurpi abang ke laso kachesong lake party alam ta ave, song alam ta ave, dhorom ahok, dak pini song kep susi kachesong. Song kep susi pini dak kachingrum sitame anuttin asong ta amethang asong chepathethe si pini ne Karbi pu chepathe si pini dak kachesong angdeng along abang. Apotsi labangso kachesong le Karbi alongle, Karbi atomon, Karbi arahi pu amen si Karbi atok ano Karbi ta thurlo, arjaplo, soting chesonglo, chunche tik abang ke chesong thipo, arjap thipo lapen chunvek nangpo, jongsi chunche pune council along kiru pune Karbi Anglong si prekjak atum ke hala abang ke mo apor si thanpo.